Текст буйынса изложение яҙығыҙ. Алып ҡайтҡас, олатайым болан балаһын бер яғы һайғау менән генә кәртәләнгән лапаҫ аҫтына япты. Шунан туҫтаҡ менән һөт алып сығып, уны балғалаҡ менән эсермәк булды. Тик болан балаһы башын ситкә борҙо, эсергә теләмәне. Олатайым күп уйлап торманы, бер ҡулы менән уның башын ҡосаҡлап тотто ла, икенсеһе менән һөттө ауыҙына ҡойҙо. Теге, тамшанғылап, һөттө бер йотто, икенсеһен, өсөнсөһөн һәм бөтөнләй ҡарышмай уҡ эсә башланы. «Былай булғас, шәбәйтәбеҙ һине, Быҙауҡай», — ти олатайым ҡәнәғәт булып. Уңарсы әллә ҡайҙан бала-саға йыйылып китте. Бөтәһе лә болан балаһын күрергә ашыҡты. Ошонан аҙаҡ болан балаһы малай-шалай өсөн үҙе бер ирмәккә әйләнде. Ҡайһыһы икмәк, ҡайһыһы һөт тотоп килә. Болан балаһы ла ғәжәп илгәҙәк йән эйәһе булып сыҡты. Һыйланыуҙан бер ҙә баш тартмай. Икмәк һынығын ҡабып, теше ауыҙында тылҡый, һөттө рәхәтләнеп эсә. Үләндәр сығып, донъя йәшәреүгә, болан балаһы апаруҡ ҙурайып, нығынғайны инде. Беҙ уға Күксә тигән исем дә ҡуштыҡ. Күксә тип һүҙ ҡушһаң, ялт итеп әйләнеп ҡарар булып китте. Шулай ҙа иркенлек, тау-урмандар киңлеге етмәй ине шикелле уға. Бер саҡ, 2 көн буйы тәғәм ризыҡ ҡапмағас, олатайым менән икәүләп уны тауға алып сығырға булдыҡ. Олатайым уның муйынына бау таҡты, уға оҙон ғына еп бәйләне. Етәкләп алып киттек быны. Тау яғына харап ыңғай атлай, епте тартып, мине елтерәтеп алып китеп бара. Ни булһа ла булыр. Епте сисеп ал, улым. Етәкләп килгән бауҙы систем. Ипләп кенә урынынан ҡуҙғалды. Ҡаршылағы һөҙәк битләүгә елеп менеп китте. Ул күҙҙән юғалды. Оҙаҡ та үтмәй, беҙгә табан сабып килгәне күренде. Күксә эргәбеҙгә килгәс, әйләнә-тирәбеҙҙән уйнаҡлап 2-3 ҡабат ураны ла олатайым янында туҡтаны. «Һай, сабыйым минең, һай, аҡыллым», тип уның муйынынан һыпырҙы олатайым. Шул саҡ мин уның күҙҙәренән йәш эркелеүен күреп аптыраным. Ә үҙемдең күңелде әйтеп аңлатҡыһыҙ ҡыуаныс солғап алғайны. Тимәк, беҙҙе ташлап китергә уйламай Күксәбеҙ. Олатайым миңә Күксәне көн һайын һыртҡа алып сығып йөрөтөргә ҡушты. Тора-бара был минең иң яратҡан шөғөлөмә әйләнеп китте. Ноғман Мусиндан.